ХӀун ду, Разет? Цаьржа хӀун я? Яхьхетта. Вах, уьш вай цхьаьнакхетар лазий, ши дош, а? Яла, хеза. Корреспондент BBC. Тахана вай дика цхьаьнакхийти. Сан къа Дела вовшийн яхьаш дой вайна. Азим вовшийн беркате хир дац те. Цхьана детталар башха луш дац. Яхар иштта вайн нуц вара, до занат де бохуш. Шват боху, да. Занат де, а, вар. ХӀума дика олуш, хӀума вар, хӀума дика олуш. Ала, ала, ала. ТӀетоха, а, ма. Майрбек, хьажи дош ала, виста. Ала, ала. Шуьца. Исмаил, ахь ала, столах. Шу дӀа ма тӀе таппал. Дала хӀатай меттах ма эша йойла вайн Дала. Юуш я ма, молуш чай ду. Я ам шорт яра вайн Дала. Ризкъ шорт ду Дала. Вен ду хӀанча, да. Хьала вай къахьегчи, вай, вай, я ам, хӀинца, я ма ца диши, я ам юкъ вай, шорт я Дала, валла. Валла билла, цавла.